एपेक्स न्यूज इंडिया नॉर्थ ईस्ट। नमस्ते, मैं हूं दीपिका दे और आप सभी देख रहे हैं एपेक्स न्यूज इंडिया। आइए एक नजर डालते हैं आज की सुर्खियां। पश्चिम बंगाल को अपना पहला भाजपा मुख्यमंत्री मिला जब शुभेंदु अधिकारी ने कोलकाता के ब्रिगेड पैरेड ग्राउंड में शपथ ली। राज्यपाल RN रवि ने शनिवार को उन्हें पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। यह दिन बंगाली कैलेंडर के अनुसार रविंद्रनाथ टैगोर की जयंती के साथ भी मेल खाता है। अधिकारी पश्चिम बंगाल के 9वें मुख्यमंत्री बने और उन्होंने ममता बनर्जी की जगह ली। समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और कई भाजपा नेता मौजूद रहे। संविधानेर प्रति आमी अकृत्रिम निष्ठा और आनुगत्य पोषण करिब। आमी भारतेर सार्वभौमत्व और अखंडता रक्षा करिब। पश्चिमबंग राज्येर मुख्यमंत्री रूपे आमार कर्तव्य समूह निष्ठापूर्वक एवं विवेकसम्मत भावे निर्वाह करिब एवं भय बा पक्षपात प्रीति बा विद्वेष रहित हइया सकल श्रेणीर जनगणेर प्रति संविधान और विधि अनुसारे न्याय आचरण करिब। आप सब जोरदार कट्टल ध्वनि के साथ परम आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का स्वागत करें। মঞ্চের দিকে এগিয়ে আসছে, কিন্তু যাতায়াতের পথ দুপাশে মানুষ উচ্ছ্বাস। स्नेहबालंग धर ने कहा कि उम्रो एयरपोर्ट के विस्तार के लिए 80 करोड़ रुपए का वर्क ऑर्डर जारी कर दिया गया है और जल्द ही निर्माण कार्य शुरू होगा। उन्होंने बताया कि अतिरिक्त भूमि अधिग्रहण को अंतिम रूप देने से पहले राज्य सरकार और एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अधिकारियों द्वारा संयुक्त निरीक्षण किया जाएगा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने 4 मई को घोषित विधानसभा चुनाव परिणामों के बाद भाजपा विधायकों की बैठक में शुभेंदु अधिकारी को पश्चिम बंगाल का अगला मुख्यमंत्री घोषित किया। भाजपा विधायक दल के नेता के रूप में उनके नाम को मंजूरी दी गई, जिससे राज्य में आजादी के बाद पहली भाजपा सरकार का रास्ता साफ हो गया। আমাদের উড়িষ্যার সেন আমাদের মোহন মাঝিজি সম্বর্ধনা করলেন। আমাদের বিধায়ক দলনেতা মাননীয় শুভেন্দু অধিকারী মহাশয়, এরপর আমাদের মাননীয় শ্রমিক ভট্টাচার্য মহাশয়, আমাদের বিধায়ক দলনেতা আমাদের শুভেন্দু দাকে সম্বর্ধনা দিলেন। सोशल मीडिया पर वायरल एक वीडियो के बाद मेघालय असेंबली बिल्डिंग को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। वीडियो में छत का एक हिस्सा टूटता हुआ दिखाई दे रहा था। हालांकि परियोजना अधिकारियों और ठेकेदार उत्तर प्रदेश राजकीय निर्माण निगम लिमिटेड ने किसी भी संरचनात्मक क्षति से इनकार करते हुए कहा कि यह जून में भवन हस्तांतरण से पहले सफाई और फिनिशिंग कार्य का हिस्सा था। अधिकारियों के अनुसार केवल मामूली फिनिशिंग का काम बाकी है। जयंतिया नेशनल काउंसिल ने चेतावनी दी है कि यदि 15 मई तक सरकार ने श्री सीमेंट से जुड़े कथित अवैध पर्यावरण प्रभाव आकलन मामले पर जवाब नहीं दिया तो संगठन मेघालय सेक्रेटेरिएट तक मार्च करेगा।
संगठन ने कहा कि उसने 30 अप्रैल को मेघालय स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, स्टेट एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट अथॉरिटी मेघालय और मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज के शिलोंग कार्यालय सहित कई विभागों को औपचारिक आपत्तियां सौंपी थी। Jingtemu yang kini ke projek, yang jingtemu yang ke company wora, yang kini ke semen plan ke yang ke hapok kini ke eleka. Tersacisen le kamu ke sarkar da venga, da sengap ke sur. Yang kinang senang yang ke ribuhai hapok ke jingilam yang ke Green Tech Foundation. Kuat le wa ke sok kini ke juk ke sarkar, uap ko ya ke sur ke yang iki is jantia, hachwa wa i open money ya ke jingiki ulai tur sekretariat. Kentu ya ke sarkar wa chim serius ke ya kini ke benta, kemo wam to kini ki company wo e phi ka bor wo sanchar pe e hendai to i ki pat ba ki wa pun ku bor ye phi wo man pi kam kita ki nong sanchar ki yang i to kun mo phi wo ka bor ka wo khro chong ga opat ba la de phi la ben phi opat ba ka JNC wam ban se ga ha ga ni ka election MP daw yela percha ga ya kini ki party khamtam ya ka sarkar MDA ka wa ya khmat da ka NPP kawa yuroj ya ke sur ke yong i ke message kawa clear pha ichau CM yong i woman la kamu environment minister uto chim khiaw ya kini ke kam hachwa wa ke JNC penman ga da ke jingi khi ki wajor hapo ka sor Shillong kani to ka khubor ka wache na ka liang ka office yong ka Giant National Council langba yong nga president yong ka। अब समय हो चुका है यहाँ एक छोटे से ब्रेक लेने का। मिलेंगे कुछ और खबरों के साथ। ब्रेक के बाद देखते रहिए एपेक्स न्यूज इंडिया। Start your day with a move. For health, move. For love, move. And for the passion, move. Move, move, move. When there is movement, there is life. But what if back pain comes in the way of this movement? So, Move Pain Relief. Move's warmth eases pain and inflammation fast, letting movement resume. Move Pain Relief. When there is move, there is movement. When movement stops, life stops. That's why Move Pain Relief. Start your movement again. When there is move, there is movement. Move Pain Relief. It's all right, dear. Everything is going to be fine. I brought something for you. शुभम चैरिटेबल एंड वेलफेयर एसोसिएशन द्वारा तैयार किए जा रहे रीयूजेबल सैनिटरी पैड महिलाओं के लिए एक किफायती, टिकाऊ और पर्यावरण अनुकूल समाधान है। आप सभी का फिर से स्वागत है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे के अवसर पर शनिवार को शिलोंग में पत्रकारों के सामने आने वाली चुनौतियों पर चर्चा की गई। शिलोंग प्रेस क्लब द्वारा शिलोंग क्लब में आयोजित कार्यक्रम में मीडिया पेशेवरों ने राष्ट्रीय और वैश्विक स्तर पर पत्रकारिता की चुनौतियों पर विचार विमर्श किया। वरिष्ठ पत्रकार त्रिदीप मंडल ने कहा कि भारत में पत्रकारों के लिए यह सबसे कठिन दौर में से एक है, जहां राजनीतिक दबाव, कानूनी खतरे, नौकरी की असुरक्षा और तकनीकी बदलाव बड़ी चुनौतियां बन चुकी है। It's very important for journalists to become well informed. Like if we are taken up such a big responsibility and a person's life depends on it, a person's reputation just depends on it. It's very important for the media to be responsible. So like how Spider-Man would say, with great power comes great responsibility. So the power of the pen, as we all know, is way more. It has so much more weight than many other tools that we have. So when we have the ability to write something or report something or share somebody's story, we have to keep the child in mind, and we have to ensure that this is being done for the benefit of the public at large. Not to in any way disclose the child's history or the child's details or whereabouts. But the purpose of why media should be reporting such cases is to just generate more information, awareness, so that people become more aware. So when we look at the POCSO Act, a lot of it has to do with when the incident has already happened and what are the provisions to make sure that the child gets justice if he or she becomes a victim under the POCSO. But it also talks about prevention. Who was not arrested till that point of time. They are also watching. They are watching your reports and they are talking out their plans.
They are checking out their plans how to defend ourselves. So perhaps whenever you publish any news, any media items, so you should be very cautious. Like there should be checks and balance for publishing news item, actually in POCSO cases. Okay. मुर्शिदाबाद में पुलिस ने टीएमसी नेता के सहयोगी के घर से भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद बरामद किया। पुलिस ने बहरमपुर के साइदाबाद गिरजापारा इलाके से टुकू सरकार नामक महिला को गिरफ्तार किया है, जबकि पपाई घोष और उसके सहयोगी असीम सरकार फरार हैं। पुलिस ने 140 राउंड गोलियां, 3 7.65 mm रिवॉल्वर और एक मैगजीन बरामद की है। मेघालय एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट और मर्सी फॉर एनिमल्स इंडिया ने वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर में सुअरों के कल्याण और रोग नियंत्रण को लेकर विशेष परीक्षण कार्यक्रम आयोजित किया। कार्यक्रम में वैज्ञानिक तरीके से पशु आहार, बायो सिक्योरिटी उपायों और अफ्रीकन स्वाइन फीवर तथा फुट एंड माउथ डिजीज जैसी बीमारियों की रोकथाम पर जोर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने मोदी सरकार के मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्त नियुक्ति कानून को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई की। अदालत ने सवाल किया कि क्या संसद में इस कानून पर उचित बहस हुई थी और क्या 2023 के फैसले की भावना को इसमें शामिल किया गया था। इस कानून में चयन समिति से भारत के मुख्य न्यायाधीश को हटाकर प्रधानमंत्री द्वारा नामित केंद्रीय मंत्री को शामिल किया गया है। The Supreme Court has raised sharp questions over the law governing appointments to the Election Commission, asking whether Parliament held a proper debate and whether the spirit of its 2023 judgment was reflected in the legislative process. The law replaced the Chief Justice of India with a cabinet minister on the selection panel, triggering renewed debate over the independence of the country's top election body. आंध्र प्रदेश पुलिस ने 42 वर्षीय पादरी चौटापल्ली रामबाबू की तलाश शुरू कर दी है। उस पर आरोप है कि उसने कामावारा पुकोटा में चर्च में प्रार्थना के लिए आने वाली 14 वर्षीय लड़की के साथ कई बार दुष्कर्म किया। आरोप है कि उसने नाबालिग को गर्भनिरोधक गोलियां खाने के लिए मजबूर किया, जिससे उसकी तबीयत गंभीर हो गई और उसे अस्पताल में भर्ती करना पड़ा। मामले में केस दर्ज कर लिया गया है। మాకైతే న్యాయం చేయండి పాప వలన ప్రభుత్వం తరఫున మాకు న్యాయం కావాలండి ఆ పాప బ్లీడింగ్ ఆగట్లేదండి అయితే ఆ వ్యక్తి కలిసాడని పాప చెప్పిందండి పాస్టర్ గారు అని రాంబాబు అండి పాస్టర్ గారు రాంబాబు అండి అలా కలపడం వలన బ్లీడింగ్ ఆగలేదు బలవంతం చేసి ఇలా చేసాడు ఆ గర్భసంచి కూడా వాపు వచ్చింది లోన నరం చిట్లిని పొరపాతలా పోయిందని రిపోర్ట్లు వచ్చినాయండి డాక్టర్ అమ్మ గారు కూడా చెప్పారండి 14 సంవత్సరాలు రన్నింగ్ 14 సంవత్సరాలు రన్నింగ్ అవుతుంది మేము ప్రార్థనకి వెళ్తాము ప్రార్థనకి వెళ్ళి రమ్యామండి ఇంట్లోకి వచ్చి కొడుకులాగా ఉంటాడండి అమ్మ నాన్న అంటాడండి చెల్లి ఉంటాడండి నేను కొడుకులాగా తీసుకున్నానండి కొడుకులాగా తీసుకున్నందుకు మాకు ఎంత ఘోరం చేసేది కొడుకులాగా ఉన్నాడు మేము భావించుకున్నాం కానీ వేరే చేస్తాడు అది మేము ఎప్పుడు కూడా తెల్లర్లు అయితే పడితే కూడా పోతా ఉంది అదేనండి జ్వరం తగ్గుతుందని తీసుకెళ్ళామండి తీసుకెళ్తే ఆ జ్వరం మందు బిల్లు ఇచ్చారండి అది తగ్గాక బ్లీడింగ్ మొదలైందండి బ్లీడింగ్ మొదలయ్యాక అది హాస్పిటల్ తీసుకెళ్ళామండి వచ్చారండి వచ్చి తీసుకెళ్ళామండి తీసుకెళ్తే మందు బిల్లు ఇచ్చారండి ఇస్తే మందు బిల్లు లోడాకమ్మా తగ్గితే పర్లేదు తగ్గిపోతే స్టార్టింగ్ చేద్దామన్నారండి అప్పుడు వెళ్ళామండి
వెళ్తే మళ్ళీ స్థానం దిగాలమ్మా అన్నారండి. అప్పుడు అమ్మాయిని నవరాలు బలవంతం చేశారు. ఏంటి ఉన్నది చెప్పమంటే అప్పుడు మా ఇంటికండి ఆస్తులు వస్తారండి, మా అమ్మేనండి అన్నయ్య అవుతాడు, అమ్మ నాన్న అంటాడండి అని చెప్పిందండి. చెప్తే అప్పుడు స్నానింగ్ తీసాను. స్నానింగ్ లో తెలిసిందండి గడ్డలు పడిపోతామండి, రక్తం ఆగుతలేదండి అసలు. రాంబాబు అండి, సాటిపల్లి అండి, కలసరిగానండి. ఉందండి ఇమానుయేల్ ప్రార్థనా సహవాసం అండి, ఇమానుయేల్ ప్రార్థనా సహవాసం అండి. రాలేదండి. आइए आगे बढ़ते हैं बाकी खबरों की ओर। Also we discuss about this. My only humble request to all those concerned who receive such messages, please don't hesitate to come quietly, file FIR or inform us, even informally. We are there to track it down, and we are here to make sure that everybody are safe, everybody are doing business peacefully. So therefore, any such kind of messages, if they receive, I would request all of them kindly send it immediately to the police station or the police outpost, or even to the district headquarters of the police and the state headquarters. Police can take so much to Ko em hayalong wada book we daga FAR hagniga traffic ko em pramer ne benta wa da book ki yang kamtam yang ngau president te nagaliang kayong ila da wan ni ha traffic itself ini da yaklam da yo yaklam le wa gini in charge ni te da khana gi wa to wa ni da wa book gi tai gi Tray tolgate heta ne benta iwa wan i pelaj la kesin ko nekong haduk kesin ko ar haduk kesin ko le wa pelaj i kiri ki ML04 wa ki ML11 wa pelaj umcha i uchim khajna da kini gi i tray tolgate heni hagata ke thau te nagaliang yong i da yaklami we da penyogi ila apok yang geni ka traffic cell ko em apok pramer da penyogi ile ko order wadayok katai ka tollgate now DC te hagani ka order nagliang ka yong sen la mem muhun ko ne bha wada permi ki kamwa kini don hi gichnong ki waye uplaj ya geni ka. One has to walk the talk. We are a parliamentary democracy. And the legislature is the highest level of our democracy. And it is there that we take up matters that are important to the people and the state. And as elected members, that's how we move in the democracy. And therefore, this entire structure has been enshrined in the Constitution based on a system, a political system that our forefathers had envisioned. Therefore, what is important is to live by letter and spirit of the Constitution and provisions of the parliamentary democracy. Based on that, during the debate and discussion when I had made the report of the expert committee, that certain political parties from the opposition had demanded that an all-party meeting should be called to discuss this matter in detail, which is what I did. I gave a commitment and assurance to the House, and I went ahead with my assurance and called all the parties. But as I said, certain political party informed me that they will not be able to come because they have other issues, important issues that need to address. So what is important is when we are looking at an issue, then we must go all out for what we believe in. We have to take the options. This meeting was very important because in a constitution, in a government, in a democratic parliamentary democracy, these are the platforms in which you take up these issues and these matters. And it's not that we go to the streets for every single issue, especially when opportunities are being given in a democratic manner and constitutional manner to take up the matter and issue. And it's sad that certain political parties, though demanded it, but ultimately did not come for it. खबरों में आज के लिए इतना है। हम कल फिर मिलेंगे कुछ और नए खबरों के साथ। देखते रहिए एपेक्स न्यूज इंडिया। धन्यवाद। Apex News, India, Northeast.